Mbuo zaaix, yie gorngv mienh waac mv bieqc hnyouv fai oc. Gorngv janx waac yie yaac mv haih gorngv naaiv zoux. Zuov mbuo gorngv daaih mueic ndaangc, yie daaih mangc gorngv fai. Okay. So I will speak in Mien only for those who English speaking, so you can sit beside and translate for them, okay? So it's two languages, it might be all day. Okay, laengz zingh haic oc, meih mbuo muoz-doic aac, za'gengh guangc jienv ziangh hoc daaih naaiv weic naaiv Fu Wangc nyei ong. Duqv buatc mienh muoz nyei hmien yie yaac za'gengh haiz njien-youh haic, buatc meih mbuo maaih norm hnamv. Mv gunv maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh fai maaih deix mv sienx, mv baac yietc zungv mbuo maaih hnamv mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv. Mbuo dorh jienv hnamv daaih bun naaiv nyei ong. Zipv kaeqv nyei jauv daaih daaih nyei ong ganh oix faaux daaih gorngv taux nor. Yie oix taan deix dien gorngv taux cuotv seix fai sin yietc nyei jauv. Liuz yie mbuo mbenc daaih nor aengx maaih jienv saeng-liangx fai performance. Mv baac ninh mbuo nyienz nyei mienh mv gaengh taux nor, yie taan deix wuov Ziouv nyei waac. Yie mbuo ganh buonv deix jiu-baang nor, yie mbuo gorngv wuov, taux mbuo hnangv zoux leiz-baaix hnoi nor, hnoi yie mbuo gorngv taux daaih zoux leiz-baaix naaic zuqc zorqv phone dapv jienv norm dorngx bungx jienv, mv dungx daaih bieqc leiz-baaix dorngh. Caux gorngv lengc jeiv nyei waac naaic, yie ga'nyiec gorngv liuz naaiv jaax mv dungx bieqc naaiv gorngv, mv baac naaiv se, naaiv weic zuqc ih hnoi naaiv benx lengc jeiv nyei hnoi. Mbuo muoz-doic yiem fiev bung daaih, mbuo haiz buatc mbuo nyei gorx-youz cien-ceqv a'nziaauc doic mbuo a'hneiv gau, haiz gorngv waac maiv nzengc. Mv baac mv benx nyungc, dongh nyei oc, zuqc mbuo duqv buangh muoz-doic duqv caux jiu tong, mv baac lengc jeiv norm ziangh hoc nor, yie oix yie ganh gorngv aqv, buatc bun daaih ong, liuz bun mbuo hnamv taux deix sin yietc nyei hnoi se hnangv nor. Laengz zingh mbuo sieqv dorn dorh nzung nyei mienh zuqv jienv mbuo mienh nyei ga'naaiv gorngv mbuox mbuo zuqc beu jienv gorngv beu, zuqc gorngv m'nqorngv sieqv haic nor, duqv gengh hnangv nor fai naaiv yuoqv daaih. Liuz mv baac yie mv baac hnangv, baac ninh zuqv jienv mienh nor hnangv deix zinh ndaangc mbuo yiem mbuo deic-bung oc. Mbuo mienh zuqv mbuo mienh naaiv hoc nor, ninh mbuo oix hnangv naaiv zoux daaih weic bun yie ong meih jangx taux gorngv mbuo mv gunv daaih taux naaiv 20-30 hnyangx mv baac mbuo mienh nyei jauv mbuo corc mv baac zuqv jienv mienh mv baac corc se baac tiuv deix mi'aqv oc. Hnangv zinh ndaangc wuov, corc se mienh mbuo corc gorngv mienh waac, nyanc mienh aqv oc. Gengh naaiv nor mbuo mangc taux deix gorngv cuotv seix nyei jauv. Jorm houc naaiv Bienh Hungh yaac ong nyei sin yietc nyei hnoi, hnangv daaih mienh muoz-doic mbuo liouh jienv norm hnoi mv gaengh taux mbuo yaac guaax jienv hnyouv hnamv jienv gorngv oix daaih naaiv jorm houc ninh nyei norm hnoi duqv 80 hnyangx, 80 hnyangx naaiv loz. 80 hnyangx, Tin-Hungh gengh longx haic, goux jienv meih oc. Meih oix daaih ceng Tin-Hungh gorngv, yiem yie cuotv seix taux ih zanc, yie bangc meih, se dongh meih bun yie cuotv maa nyei ga'sie, yie zanc-zanc ceng meih. Ih hnangv daaih, yie gorngv oix heuc mbuo jiu-baang doic taux jienv daaih ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Nor hnangv daaih mv nyiemc Ging-Sou naaiv doix meih hnyouv. Weic zuqc meih bangc Ziouv yaac bun meih dongh wuov mv gaengh cuotv seix ziangh hoc mv baac Ziouv ninh ganh daaih mbenc ziangx bun yiem maa ga'sie, yaac bun meih cuotv seix. Cuotv seix daaih, Tin-Hungh yaac bun meih hiuv duqv taux ninh. Ninh nor meih oix ceng ninh, meih oix taaih ninh, meih oix fu-sux ninh. Naaiv za'gengh longx haic, buatc yie ong meih nyei maengc hnangv nor hnamv haic Tin-Hungh. Ih zanc taux leiz-baaix hnoi, mv gunv meih maaih baengc nyei, deix baav buonc nyei buonc-sin mv baac baengc doqc nyei jauv zungv baeng meih mv njiec, fai haaix nyungc sic daaih jauv yaac baeng meih mv njiec. Norm-norm leiz-baaix daaih taux naaiv, mangc buatc meih zueiz nyei dorngx, meih daaih mv daic wuov. Mv baac se gorngv haaix norm leiz-baaix daaih taux daaih mv buatc meih nor, heuc mingh naaic, yie zungv gorngv meih, meih zungv zuqc yiem ndie-dorngh fai gengh wuov kouv daaih mv taux. Mv baac buatc yie ong meih daaih mv taux ziangh hoc meih zungv korv daaih mbuox gorngv, wuov norm leiz-baaix yie mingh mv taux zoux leiz-baaix aqv. Maaih ganh aqv, bun cing gorngv meih hnamv Tin-Hungh, oix zeng Tin-Hungh. Tin-Hungh se yiem meih nyei maengc, Tin-Hungh yaac dongh meih nyei maengc dauh. Za'gengh longx longx haic oc. Meih maaih wuov nyungc zeiv gan Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv yiem meih nyei maengc. Naaiv hnangv mbuo juangc jienv hoc nyei se gorngv yiem saauv mienh naaiv, ih zanc nzengc yiem mbuo, mbuo ganh jiu-baang gu'nyuoz yie nzengc doqc yietc Ging-Sou nyei, mv baac hnangv daaih ih hnoi se ganh nyungc deix oc, Tin-Hungh bun mbuo yietc nzunc caux yietc nzunc nyei samv fih hnangv. Weic zuqc yietc Ging-Sou naaiv tengx duqv yie yaac orn yie nyei camv haic. Nor yie oix daaih taan daaih mienh muoz-doic. Se gorngv maaih mv gaengh sienx nyei gorx-youz yaac tov longc noic caux jienv muangx. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac se ziangh jienv nyei waac. Tin-Hungh nyei waac se maaih qaqv. Tin-Hungh nyei waac se bun mbuo maaih lamh hnamv. Tin-Hungh gorngv cuotv deix zioux waac, zeix cuotv lungh, zeix cuotv ndau, zeix cuotv njang caux muangx. Ninh yaac dingc jienv nyei zeix jiu-baang mingh daaih. Nor, mv joux waac naaiv, Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, heuc Mose oix zuqc mbuox Aalon, mbuox ninh I^saa^laa^en Mienh, meih oix zuqc naaiv gorngv mbuox ninh mbuo. Naaiv mbuo doqc gaux gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih, ziux goux meih. Tov Ziouv zoux longx bun meih, ceix en bun meih. Tov Ziouv hingh mienh mangc meih, bun meih maaih baengh orn. Dongh joux waac naaiv mv zeiz gorngv Aalon ganh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh hnangv, mv baac mv joux waac oix juix taux bun mbuo waangc nyei ong. Ziouv ceix fuqv bun meih, goux meih, ceix en bun meih, yaac hingh mienh daaih mangc meih, bun meih duqv baengh orn. Naaiv se za'gengh longx haic nyei waac. Yie ganh duqv zipv doqc taux mv joux waac, yie mv gorngv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic yie. Tin-Hungh mv daan hnamv mbuo, mv baac hnamv dauh dauh. Tin-Hungh zeix mba'hnoi daaih ziux nzengc lungh ndiev mienh dauh dauh duqv buatc njang. Mbuo buatc ninh bun lungh duih mbiungc naaic norm dorngx duqv ninh nyei mbiungc nyei wuom daaih yungz, mv gunv gaengh zuangx nyungc. Mv zeiz dongh wuov norm ziangh hoc duqv nzengc mv baac, mv norm ziangh hoc duqv hnangv, mv baac ganh norm ziangh hoc duqv ganh norm dorngx duqv nyei oc. Naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor. Daauh joux ninh gorngv Ziouv ceix fuqv. Ziouv ceix fuqv bun meih se seix zaangc nyei fuqv. Se gorngv mbuo mangc taux dongh mbuo hnangv gorngv dongh yiem baan mienh gox deix nor mbuo hiuv duqv, mbuo gauh hnamv duqv toux deix nor taux seix zaangc nyei fuqv naaiv dongh Ziouv ceix bun mbuo naaiv hnangv. Hnangv gorngv benx nature nyei jauv, mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh zeix njang zeix muangx, ninh zeix lungh zeix ndau zeix mba'hnoi, yaac zeix maaih nziaaux yiem norm baamh gen bun mbuo duqv bangc. Ih zanc meih caux yie mbuo tauv jienv qiex naaiv, mbuo mangc mv buatc benx nziaaux, mv baac benx ziangh maengc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv yietc nyungc wuov Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo duqv yiem yaac duqv bangc taux naaiv seix zaangc nyei fuqv bun mbuo lomh nzoih haih zipv duqv. Liuz mv baac mbuo mangc taux gorngv gorqv-zeic nyei fuqv. Meih caux yie ziouc mbuo duqv mv fih hnangv, mv baac yie mangc taux yie ong meih nyei maengc, meih dongh yie buatc meih ziangh hoc buatc meih hnangv jaa gorngv nor hnamv Tin-Hungh. Mv baac gorqv-zeic nyei fuqv se mbuo ganh nyei hmuangv doic fai, mv baac yie ong Tin-Hungh ceix fuqv bun meih naaic, meih maaih fu'jueiv, maaih dorn, maaih sieqv, maaih mbuangz, maaih laangh, maaih gu'nguaaz-fun, maaih gu'nguaaz-faqv fai maaih biauv, maaih jaa-dingh, maaih jaa-dorngx, naaiv yietc zungv benx Tin-Hungh buatc meih sienx zuqc nyei fuqv, ninh ceix njiec bun meih. Dongh ninh gorngv taux ninh ceix longx haic nyei ga'naaiv, bun yie buangv eix. Yie ziouc